Je chanai ni phiya kom ma rwnai. Eko bangwi nahadi, awan bangwi, awan bangwi, awan bangwi, o bathai khe thangwi de lama phunukdi current. Nei, sijak liya current ni bagwi. Nahadi komo joto nei, eko nahadi, awan bangwi, rosong tongma khe bangwi. Nahadi. Nahadi ko bangwi mani se kaisa kotor rosong tongma khe, awan bangwi rok tongma khe. Nahadi. Awan bangwi eko. Bangwi thas thas wngkha. Lairu bai khaimani. Lairu bai. Lairok bai khai, chwngkhe lairu bai khaio. Ang be kwrwi kwrwi khe. Be kwrwi kwrwi khe hwnwi. Thas eko nahadi ba. Chabai lailiya. Ma khna khe chwng buino rin mela siri sinani. Jono 25 ta. Awan bangwi jono 25 ta. Hwnkhe oro pas pok hwnkhe pas. Abo wngkha ta. 125 ta baklaikha. Hambai naitongdi.